पांथोक्चरी तखेल लेमा तेंबांग लुपकी वाइस प्रेसिडेंट उनराकम ओंगी प्रजापति ना मैरा चुखत पिगनी हौजिक अथौबगी खुया खादा मयामना लई कटपिगनी अहमदा तखेल लेमा तेंबांग लुपकी प्रेसिडेंट ना अथौबगी खुयादा लई कटपिगनी मयाम मथंग मथंग संगिरक्तुना लोई का तुम चंगो अमम दो कुई दोइबा टाइम दो खंगुने खरा लाई वो का दो सगोल chen numi hobom laikai da paunam sagai da poinu thagi nipan nipal da numita pokchaki hojikna babu para haina khangnariba mafam asida pokhi gambhir singh maharaj na panba matamda laikham lakpo oiramba tulsiram gi masani hobom binodo menjor athobagi masanupi Punjeswari Devi na apokpi mamani ningthauja salaini nawal sing angang oiringai dei hauna lai yamna ningba achumba wangangba haikhiba wa hongdaba marai pak ningba maitai gi chatnaramba mukna kangjai amasung thang tana singba maheida thoidok hendokna magun chenba mi amani haubam binodo menjor athobagi lamjingda General Longjamba Lomada Langi Bidda Tamki Apokpa Tulsiram Laikidabagi Maram Oiduna Bindabona Singba Tirtha Satlaga Dharmagi Thauram Pangthok Lubagi Damak Apokpi Punjeswari da Haijabada Ahanbadi Yaramdi Taugumsung Masagi Wakallon Ubada Apokpi Mamana Yaki Nawal Singh Sahi Tara Taret Suba Matamda Tirtha Chatpa Lining Laison Pamlubana Dharmagi Oiba Gita Amasung Srimad Bhagavat Tamduna Lehowe UP da Satlaga Thangi Amasung Langi Bidda Maming Satlaba Oja Singh da Tamki Chandrakiti Maharaj Longjamba Loma Benjor Amasung Hawyam Tankhai Ningthaubo amasung Lanmisingbu Kanki Akam Hau Joy Tauki Landagi Mai Pakna Halaklabada Chandrakiti Maharajna Nawal Singhi Thoidok Hedok Magun Ubada Subedar Pham Hapki amasung Laupari Ama Piki Matam Kuina Bindabanda Lairui Haiduna Maharajna Brajabasi Haina Minthonki Adudagi Sagaigi Paunamni Duga Pauna Brajabasi Haiduna Miyamna Satkanki Brajabasi Hogom Manipur da Sarangnaba Tantaksida Narasimha Maharaj ki Macha Borasawbana Lan Horakli Masida Haikhiba wa Kongdabana Borasawgi Mateng Pangki Pauna Brajabasi Maithirabada Borasaw Jail Changkhe Brajabasina Matam Khara Boldi Oina Jelda Ningthau Masabu Mahaitamiki Kuide Krishna Kunja 1890 da Pulchandra na mayambagi matung da Singhason Kaki Kudakta Mahaku Jeldagi Padoki Brajabasi Kayam Kan Thauge Haibada British Sinna Langtheng Bagitamak Chingdagi Bom Top Langsilaki Pauna Nang Pakatuna Ubada Brajabasina Ibagi Singlen Sana Nang Lenganu Namai Tangatanu Bom Ani Lakle
amadi aina kakte amadi tengol lomda taba tare he asida singlen na kumlaki oja ai ama kaksagi sahi na uliba brajabasi gi sebokni sahi tara tarukta suri bani singlen chana mapala idraba mama lukhamina boksabi masani Manipurda British na lan changlakle tabada ojagi matung induna lan da saruk yakibani kauna akan kauna dagi henduna maiba amagum ken hotpang yengba akan ahini mano uba khang lan da puroi da bagi wa khanghan kibani lan da akal atho marai bang min ba thang ta haiba lani kaya kawai na kon tha oi pan ba ya hairang khong ja men jo wang khai mai ra ba chong ya kurai lak ba